Hola, hola, hola amigos, ¿cómo están todos? Espero que estén muy bien. Los saludo yo nuevamente, la tía Verito, y en esta oportunidad les traigo una actividad con la cual vamos a estar trabajando un concepto que es un poquitito más difícil, más complicado, pero que les va a servir mucho porque con esto van a conocer cuántos sonidos conforman cada una de las palabras, ¿ya? Por ejemplo, yo ya sé que ustedes conocen cuántas sílabas tienen las palabras, pero ahora necesitamos saber cuáles son los sonidos que conforman estas palabras. Bueno, entonces, si yo tengo el concepto o la mesa. Mesa tiene dos sílabas, ¿cierto? Mesa. Pero ¿cuántos sonidos tiene? A ver, s, a. 4 sonidos. A. 4 sonidos. Entonces, yo ahora te voy a presentar algunos dibujos con los cuales van a estar las divisiones de cada una de los dibujos que van a estar a continuación. Entonces, cada uno de ellos tiene su división para saber cuántas letras tienen sus nombres, ¿ok? Entonces, yo para el final te voy a dejar un desafío con el cual vas a tener que analizar cuántos sonidos tendrá tu nombre. Por ejemplo, yo soy la tía Vero, ¿cierto? Entonces, Vero. Vamos a ver cuántos sonidos tendrá mi nombre. B, E, R, O. B, E, R, O. 4 sonidos. Con esos 4 sonidos se forma mi nombre, que yo soy la tía Vero, ¿cierto? Entonces, yo ahora quiero saber cuántos sonidos tienen sus nombres, ¿ya? Practiquen con los dibujos que vienen a continuación para que después logren determinar o logren saber y logren contar cuántos números o cuántas letras tienen sus nombres. Mamitas, recuerden que pueden pausar cada uno de los dibujos para que el análisis de cada uno sea más detallado y los niños lo puedan comprender, ya que es una actividad más complicada. K, O, K, O. O, K, O. Formamos la palabra coco con 4 sonidos. S, O, L. S, O, L. S, O, L. Con 3 sonidos formamos sol. B, O, K, A. B, O, K, A. Formamos boca con 4 sonidos. P, E, L, O. P, E, L, O. Con estos sonidos formamos pelo y tiene 4 sonidos. R, E, I. R, E, I. Rey. Con estas 3 sonidos formamos rey. K, O, A, L, A. K, O, A, L, A. Koala está compuesto por 5 sonidos. O, J, O. O, J, O. Ojo. Ojo está formado por 3 sonidos. A, R, A, N, A. A, R, A, N, A. Araña se forma por 5 sonidos. F, E, S. F, E, S. Pez se forma con 3 sonidos. U, V, A. U, V, A. Uva se forma con 3 sonidos también. V, A, K, A. V, A, K, A. Vaca. Vaca se forma con 4 sonidos. P, A, N. P, A, N. Pan. Pan se forma con 3 sonidos. K, A, M, I, O, N. K, A, M, I, O, N. Camión se forma con 6 sonidos. ¿Cómo estuvo esta actividad? ¿Complicada?
Yo creo que solamente un poquitito, solo un poquito, porque de verdad que es algo diferente, pero que les va a servir mucho porque con esto van a ir conociendo cada uno de los sonidos. Son sonidos que son de nuestro abecedario, son las letras de nuestro abecedario, cómo se escuchan estas letras. Así que es importantísimo de saber. Recuerda que yo voy a estar esperando el análisis de tu nombre para ver cuántos sonidos tienen sus nombres. Pero si el tuyo es demasiado largo y tiene muchos sonidos, puedes hacerlo con otra palabra que tenga solamente 2 sonidos para que no te compliques tanto. Bueno, yo por ahora me despido de ustedes. Un beso enorme a cada uno, abrazos a sus familias y que estén muy bien. Recuerden salir con sus mascarillas y lavarse las manitos. Adiós, chao chao.